ciao ensemen, il mies num è Elin ed ia va grand plaschair che vus oters isch sep spet la partida d'in mini sguard da tots. Oz avant 30 ons oi pluia con Svizra. E propa, che saja uscheia precis perché chi quella plievgia dits 30 d'avrigl 1986 era insomma betg stada bain neida coter nous. Il contrari, ins veva bunamain tema da quella plievgia. Perche chi quellas nevlas sur la Svizra chi eran direminent neidas da lunsch davent, vevan da lez temp betg angal aint ava, na ellas vevan eir aint polvra radioactiva, damai ti tschintada, tocchei pervia d'in grev accidaint, la schinumnada catastrofa da Tschernobyl. Igl accident era schabegiaus en in'ovra atomara. Ovras atomaras vegnan druvadas per far forza electrica. A quei cun agid d'in material fetg special. Quel sa ins rumper bein in ord l'auter. A fa che dat adina pli e pli pigns tocs. E cun far quei datti ina enorma calira che vegn midada en electricitad. Quei tuna bein, mo ei ei fetg malsegir. Entscheiv'ins inaga a romper quei material, sains buc pli tener quei. Il material sesparta tochen che mintga atom paia als pli pigns elements ein en paia e vinavon daventa il material radioactivs. Radioactivitad sains buc ferdar, ins vesa buc ella ni senta buc ella. Mo radioactivitad ei fetg malsegira. Vegnan carstgauns ni animals en contact cun radioactivitad, san els vegnir malsauns ni perfin murir. Perquei ein ovras atomaras adina schurmegiadas cun ina grossa preit da beton, pertgei radioactivitad po buc atras beton. Mo ell'ovra atomara da Tschernobyl als experts fatg avon 30 onns in exercezi da segirtad. Els han stuiu trenar al cas, sch'els havessen buc midà la calira en forza electrica. E quei exercezi ha buc funzionau. E cunquei ch'ins sa buc tener si il material che sesparta, ei l'ovra atomara vegnida aschi caulda tochen che ha dau duas explosiuns che han rut al tetg da beton. Ina gronda part del material radioactiv ei sgulaus ell'aria. 30 persunas ch'eran leu datier ein mortas immediat. Alla zona entuorn l'ovra atomara ei vegnida tussegada per mellis onns. Ascheia è il marcau Pripyat grad sper l'ovra atomara. 400 persunas han stuiu bandunar lur da casa naven d'in mument sin l'auter. Ad oz, 30 onns pli tard, ves'ins co tut è vegniu schau anavos ad in marcau senza carstgauns. La nebla radioactiva era lu sederasada sull'entira Europa. A quatter dis pli tard veva ella tuc la Svizra. Aschi lunsch naven era ella naturalmein buc pli aschi malsegira sco Tschernobyl. Mo tuttina ha quei accident era giu consequenzas tier nus. La salata da quei onn ha ins buc astgau magliar. Ei latg ha ins stuiu trer pli lunsch. Ed el lag da Lugano ha ins duront quei temps buc astgau pescar. Oz, 30 onns pli tard, san ins aunc adina miserar quei. Mo la salata, latg e pèsch astg'ins magliar senza stuer ver tema. Tot oter vei però or al marcea Ivankiv che angal 50 kilometers davent dall'ovra atomara da Tschernobyl. Là ins ho anc oz gronds problems, surtut cul magliaretsch. Verdura frestga ni buglias di conturn on anc oz aint radioactivitad. E quei è eir pils uffants privlous. Cheu el marcau Ivankiv ves'ins l'emprema jada pauc dalla catastrofa da Tschernobyl. Per quei bus croda en egl. Mintga di porta el radund 30 affons el spital sin controlla tiel Juri Bandaschewski. Il professer less mussar che la catastrofa d'avon 30 onns ha aunc oz consequenzas tiels affons. Sia regenza leva buc ch'el fetschi quei, e perquei ei el perfin staus sis onns en perschun. L'Europa dal mond ston veser che la catastrofa è buc vargada. Per oz muossi con gronda ch'ella ei propi. Las controllas ch'el ha fatg a varga 3000 affons ils davos dus onns muossan ch'els han buc pli paucs problems che pli baul, schizun dapli. Per exempel cul cor. Siu cor ei buc ferms avunda, ella ei schon dada vi treis gadas en scola. Els problems dels affons seigien er ils problems dels proxims onns. Perquei seigi aschi impurtont da far las controllas, manegia il professer. Per ascheia se vegli dai entir mund sc'in accident sco Tschernobyl, sche biars enzenau auter. Er coter nous en Svizra vainsa ovras atomaras. Ma nigna tema, siva da quel grev accidaint a Tschernobyl en quellas neidas biegeidas or, uscheia che nots pi sieiras. Duman è finalmain uschè lunsch. Per passa 8000 Grischuns e Grischunas entscheiva la duman dallas 5 il pi bel temp digl onn. E cler, i baiti temp da pesca. Ils emprem da matg vegn do tot en flems, uals e lais, schon la duman bod sgolan las empremas mostias ed ils emprems verms von bogn en lava frestga. Uscheia er las mostias dad Enzo, angal chi las sezzas, èn en po otras e en po pi specialas che tschellas. Enzo fa sez sias predas, ni sco jeu num, el ligia sias muostgas. Ord ils pli differents materials sembregia limitads dad insects che vessen da surmanar il pèsch da morder. E per damaun pigl emprem gi dalla sesiun da quest onn vali da survir il dretg menu. Qui fetsch üna üna uzlana e quai funcziuna veramaing funcziuna mincha on ter bain. Al prüm di E eir pro tschess pes-chaders chi pes-chan convenziunal, voul dir cul plom e somma, es l'uzlana üna buna praja als prüms dis. L'uzlana sco'ls Engiadinais gin alla maula dil plogl dall'aua vesan a tiro aschia ed il limitat zembregia Enzo aschia. E fixescha il fil vi dal crötsch. E uossa il prossem pass füss da tour qui ün'anza. E lura liar aint quell'anza sche ch'ella ch'ella sta al lö, perche poss metter aint davo il dubbing. Also quist es sche dit also pagl da da l'uraglia d'üna levra, culurì e aint amo cun cun aint amo alch glitzer per dar amo ün po ün raiz al pesch e far landerora il corp da da l'uzlana. Ad alla fin vegn lu zugliau si la palegna e lieur, a lu ligiau en il fil cun treis quater nuvs. A finida eis la luzlana da Denzo. Sch'ins cumpreglia lu ella cugl original che viva ell'aua, sche vess ella denton buc grado sc'ina jumalina. Sa la in pèsch propi surmanar cun aschi nuzlana? Eu craj cha'l pesch es a ter istess. Schi schi dess uossa ün'uzlana o nö. Perche che eu craj che sch'el ha fom, schi mangia'l quai ch'el tschüffa. I ena tschüf fingià peschs cun also cun muos-chas ter exotischas e hai pri da quai. Eu nu craj, eu nu craj cha'l pesch es es heikel. Quai es alch dal pü bel landervia vi da la pes-cha da la muos-cha chi s'as po tschüffer peschs cul culla praja chi s'as fa svessa, chi nun es be il tor alch chi metter sün il crötsch. Per mai es lura eir il gust ch'eu n'ha vi da vi dal pesch chi tschüf bler pü grond, sche sa cha ch'eu n'ha fat üna muos-cha svess. A damaun vai lu liber culla missiun Uzlanas artificialas o da pial lieur ni cun mostras ligiadas sez. A per che quei cul survir funcziunescha, fa Enzo grad aunc in tec exercezi sil schetg, bütscha la ritscha. Tge faschessas vus oters, schi fisses ve da far termagls oravant e tota eneda vesessas dus laders chi scappan e sa zoppan dalla polizia? Nign idea? I er betg. Ma vurdè tge che uffants en l'Engalterra han fatg. Ils laders fussen bunamain vegni da scappar dalla polizia, mo quels affons cheu han fatg ad els in stret al quen, ni plitost in paliet. A chi da vus ha giu l'idea da far in paliet? Oh, jeu vai detg, figeins in paliet ch'els vesien nus. Allura alla Phoebe detg, neu, semettins giun plaun e figein il paliet che muossa la direcziun. Eras buc mo ti? Na, Sami, nus tuts ensemen vein fatg quei paliet. La polizia che encureva ils laders cun agid dal helicopter saveva nuota propi en tge direcziun encurir. Mo cun agid dal paliet dals affons han els anflau la dretga direcziun. Las medias han scret questa è stà una super idea. Io sai mo sustener ei. Questa è fetg clever ed ha in mincha cas gidau da puder tier ils laders. A per lur bun'ideia e curascha ha els otg affons perfin survegniu la medaglia d'honur dalla polizia englesa. Bravo! Ea propa bravo, ma tuttegna ün po risco. Il meglier è da lascher far la polizia e be da sa masdar aint, perche chi laders son esser fich privlos. Che fissi sto però sin Minisguard? Nox ans ozain lo trend puspè, am faschess plaschair, am fin là. Ciao zusammen.